Turabasuhuje abakunzi ibiganiro byacu kuri icano. Twizere ko mumeze neza. Uyu munsi turaganira kuri aferi y'iraswa ry'indege ya Malaysia Airlines MH17. Abarusiya babiri n'umunya Ukraine umwe nibo bakatiwe gufungwa burundu muri aferi y'ihanurwa ry'iyi ndege. Ni Clarisse muri kumwe. Ikaze. Abagabo batatu Igor Girkin na Sergei Dumbisk bakomoka mu Burusiya hamwe na Leonid Karchenko ukomoka mu gihugu cya Ukraine nibo bahamwe n'icyaha cyo gutegura umugambi wo guhanura bakoresheje Black Missile System iyi ndege ya Malaysia Airlines MH17 ubwo hari mu mwaka wa 2014 igahitana abantu 298 bose bari bayirimo harimo abaholandi 193 abanyamalaysia 43 abanya-Australia 27 abanya-Indonesia 12 abongereza 10 abadage 4 umunyafrika y'epfo umwe abanya-Philippines 3 umunyakanada umwe ndetse n'undi umwe ukomoka muri Nouvelle-Zélande. Muri abo bose kandi baguye muri iyi mpanuka harimo abana bagera kuri 80. Ibyaha bahamijwe harimo gutegura ndetse no kugeza igisasu mu burasirazuba bwa Ukraine mu ntara ya Donetsk aho iki gisasu cyarasiwe nubwo atari bo ubwabo bakirekuye. Uko ari batatu bakaba baraburanishijwe n'urukiko rw'Ilahe mu Buholandi batagaragara mu rukiko. Ni abasirikare batatu bafite aho bahuriye n'intambara kugeza ubu iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya. Umucamanza w'Umuholandi Juge Hendrik Sinuis yemeje ko kandi bagomba gutanga indishyi z'akababaro zigera kuri $16 z'amaeuro ku miryango y'ababuze ababo. Byagenze gute ngo abo bagabo barasiye indege ya Malaysia Airlines MH17? Iyi ndege yahagurutse ku kibuga cy'indege cya Amsterdam Schiphol Airport ku isaha ya 4:31 yerekeza kwa Kuala Lumpur muri Malaysia aho yagombaga kugera ku isaha ya 4:10 za nijoro hari tariki 17 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2014. Yaje kuburirwa irengero nyuma y'amasaha 2 ihagurutse igeze nko mu birometero 50 hafi y'umupaka uhuza Uburusiya na Ukraine. Nyuma y'amasaha make bashakisha nibwo yaje kubonwa na satellite yashwanyaguritse mu gace ka Donetsk muri Ukraine, agace karimo kuyoborwa n'ingabo z'Uburusiya ndetse n'abanya-Ukraine biyomoye ku gihugu cyabo. Nyuma y'amezi 15 hakorwa iperereza, itsinda rishinzwe gukora iperereza ry'Abaholandi Dutch Safety Board ryagaragaje uruhare rw'aba bagabo batatu mu iraswa ry'iyo ndege aho ku isonga haza Igor Girkin uzwi ku kazina ka Strelkov, umukoloneli wahoze akora mu biro by'ubutasi bw'Uburusiya FSB. Iryo peta akaba yari yarihawe na Minisitiri w'Ingabo mu Burusiya bitewe n'uburyo yitwaye mu ntambara irimo kubera mu burasirazuba bwa Ukraine mu ntara ya Donetsk. Uyu mugabo Igor niwe uhamwa n'icyaha cyo kuba ari we wazanye igitekerezo cyo gushinga system irasa ibisasu byo mu bwoko bwa misile mu burasirazuba bwa Ukraine ari naho igisasu cyarashiye indege cyaturutse. Abashinzwe iperereza kuri iyo mpanuka banagaragaje ko igisasu cyarashwe kuri iyo ndege icyakorewe mu gihugu cy'Uburusiya kikaba cyari cya Brigade y'Abarusiya Brigade ya 53 Anti-Aircraft Missile iri ahitwa Kursk, ndetse na nyuma yo kurasa iyo ndege iyi system yakoreshejwe barasa yahise isubizwa mu gihugu cy'Uburusiya. Mu bandi kandi bahamwe n'icyaha mu guhanura indege ni Sergei Dumbisk Umurusiya uza ari umusirikare anakorera ibiro by'ubutasi by'Abarusiya ndetse bakaba bari bagikorana ariko mu buryo bw'ibanga. Mu baregwaga kandi harimo Oleg Pulatov umusirikare wo mu Rusiya usanzwe ari intasi ikorera mu gace ka Donetsk muri Ukraine. Yaje kugirwa umwere kuko nta bimenyetso byabonetse bigaragaza uruhare rwe mu ihanurwa ry'iyi ndege. Umunya Ukraine umwe rukumbi wahamwe n'icyaha muri iyi aferi ni Leonid Karchenko utarigeze aba umusirikare na rimwe, akaba ariko afite ibikorwa bya gisirikare yayoboraga muri Ukraine mu burasirazuba bwayo ku ruhande rw'Uburusiya. Ibihugu nk'Ubuholandi na Australia byatakaje abantu benshi muri iyi ndege byakomeje gushinja Uburusiya ko bwagize uruhare rukomeye mu iraswa ryayo kuko n'ibimenyetso byerekanye ko iyo misile yakuwe mu Burusiya n'imodoka z'igisirikare cyaho. Igihugu cy'Uburusiya cyakomeje kubinyomoza kivuga ko icyo gihe kitabarizwaga mu gihugu cya Ukraine. Iyi ndege ya Malaysia Airlines MH17 yari yarakozwe mu mwaka wa 1997 nta kibazo na kimwe cya tekinike yari yarigeze igaragaza, ndetse n'ubwo yaraswagaho nta kibazo abapilote bari bayitwaye bigeze bavuga ko bahuye nacyo ku itumanaho ryabo. Ikaba ari ubwoko bumwe n'indege ya Malaysia Airlines MH370 nayo yaburiye irengero iri kuva Kuala Lumpur muri Malaysia yerekeza Beijing
mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2014. Bikaba bikekwa ko abantu bose bari bayirimo bagera kuri 239 bashobora kuba barapfuye nubwo nta bimenyetso bifatika byagaragaye. Reka twongere tubashimire abakunzi mwese b'ibiganiro byacu. Nibisanzwe naho utaha. Mwari kumwe na Niyomugeni Clarisse.